Obuhwezi obu buhairweyo omuny'eishengyerokazi ahabwa disiturikiti egi eya Bushenyi Annet Katusiime Mugisha atyo nikwo kwehanangiriza abantu okuhinga embibo egi batagirya. Ngu wafeerwa omwana tokuraara aha nki? Aha kituuro. Nahabwekyo tugaruke tutazye emisyo, emihoro, ebi mukozesa byona okuhinga, emikono, tushabe Mukama atuhereze amaani tugyende tuze kugira ki? Tuze kuhinga, tuze kukora, nimuza kugaruka nimurugaruzaho orutookye nk'oru. Buri kyaro omu gomborora ya Kakanja hamwe na Bitooma Town Council nikiija kutunga obushaho butaano bw'ebicoori obw'okubyara. Buri LC one Tuza kugihereza obushaho butaano. Mugyende oba batiirwe orubare oba tibagizire ki? Tibatiirwe. Babyare tokamanya aba batatiirwe orubare ku barayeze nibabaasa kuherezaho abo abakuba batagizire ki? Bataine ky'okurya. Ebyaro nka Nombe A, B hamwe na C, Kigondo A na B, Katunga hamwe n'abandi, orubare rukabateera rwahika n'aha kwita amatungo nangwa n'omwana tigurasigiireho eibabi. Rusherize eziina kikaba worse. Mbwenu kandi obu yaatwijuka, n'omu nshonga egyo niinyenda kushaba ku haakuba hariho abandi empabwezi nabo bakatwijuka nka hoona oku yaatwijuka, kikaatukora gye tukatukwatirira at least tureebe ngu twaruga omu kizibu eki ekitutiire. Obwire obu omuyaga gwona gwatuteera mbwenu hati obu baraba batureetera embibo twasiima Mukama kandi ekitiinisa nikigarura Mukama. Aha nituri rya mizingo omu LC one eya Rushinya. Omuyaga aha nagwo gukateera munonga omu bicweka bimwe abantu abaingi bakateganisibwa noreeba emitumbi eyakubaire neyana yoona ekagwa. Nimusiima ntaine bugarukiro buzima hati okureba ngu yatukorera ekintu ky'amaani. Omuny'eishengyero-kazi ashabire aba Bushenyi okugumisiriza ngu ahabw'okuba gavumenti neija kubayamba ebahe obuhwezi. Twaza omu disiturikiti ya Rubirizi, amaka garikuhika 255 omuri Rumuri omu gomborora ya Kicwamba omu disiturikiti egi eya Rubirizi gatungire obuhwezi bwanyima y'okuteerwa omuyaga n'eihunga kandi ebi bihairweyo owaabaireho omuny'eishengyero owa Bunyaruguru, Cadet Benjamin Butuuro. Amaka agairukangiriirwe gahairwe enshaho y'obuhunga. Ku nareeba oku ahuriire akaba akagwerire abantu baitu yabakwatiraho na kiloguramuzi ikumi per family abantu boona abafeereirwe ebintu byabo obwe tukyarindirire kukwatagana n'abebembezi ba disiturikiti kugira ngu tuteere omuranga omu gavumenti ningashi omu ofiisi ya prime minister kugira ngu babaase kwirukangirira abantu n'ekirikusingaho aha ki twabaasa kukora orunaku oru. Kwonka nitusiima ahabw'okurora ngu niimwe mwabanza kwija namba y'okubanza. Akahunga nikabaasa kutuhanganiraho kwonka ebizibu tibiraawe ahabw'okuba enju zoona ziri aha zoona zitandikiire nkahi omu Damukuusi. Naagira obusaasi bw'amaani, enju zangye zitweirwe omuyaga nyomwebazo, mbwenu ndi aha nyine obusaasi mbaire ninyiha omu fiizi y'abaana bangye, mbaire nimpangisa, ezindi ninkoreramu mbwenu nyine obusaasi bw'amaani. Amakuru aga gashakwa Michael Atwakiire na Onesmus Ndyanabo.